Attorney, kaina, no, nagbisita sa aton ngani nga banwa, banwa it Kalibo, ro EMB DENR Region 6, specifically sa Bakhaw Sur, no, sa raya ngani nga dumping site. Siin hay naging sentro ngani it raya nga problema it aton ngani nga mga residente. Attorney, alin ro update sa anda nga pagbisita ngara ham-an sanda nag-agto, no, iya sa aton nga banwa? Sa bilog pa, sir, ro gusto nakon iklaro, no, Bombo Vince, no? Do pagbisita ngara it regional office it EMB, hay annual ra nga ginaobra nanda, annual conduct of monitoring and assessment of all the landfills around Region 6. So, do connotation nga raya ngara nga pag-visit nanda hay nag-ugat sa rato nga viral nga baho, ag sa resolution it Barangay Council it Bakhaw Sur, hay makabig naton nga bukon it ano, no, insakto. Kasi regular mat-a sanda ra annually ga-conduct it monitoring and assessment activity of all the landfills around the Region 6. So, natimingan eang siguro nga ano, o coincidence eang nga sa paghupok it daya nga issue hay ruyon ang schedule nga pag-visit iya. Pero base sa andang hambae kaina, gin-una anay nanda ro mga major cities nga mga landfills bago ro mga municipalities. So, siguro coincidence eang nga may issue nga gumuwa and then sa andang pag-visit. But their main visit is to conduct a regular annual monitoring and assessment. I see. So, bale eang nagsueod eamang, attorney, no, sa raya ngani nga pag-iistorya ro raya nga naging issue it aton nga dumping site ina sa Bakhaw Sur. But just to clarify again, no, sa aton ngani nga mga igmanghod, ro raya nga pagbisita it aton nga EMB Region 6 ngara hay annual ag yearly nanda ginaobra, no? Yes. During the first quarter of the year, Bombo Vince, hay raya andang activities, no, to visit and monitor and assess kung ano ba ro mga compliances it mga LGUs, particularly sa compliance na sa RA 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act of 2000, no? May mga aton abi karon nga submittals, reports, implementation naton it safe closure and rehabilitation plan it aton nga landfill. So, duyon anda karon nga gustong i-assess, no, kung compliant ba ro LGU or may iba sanda nga nakikita nga mga problems nga need i-address eagi. So, duyon ngani coincidence andang visit sa raya ngara nga issue it baho, dahil gina-ano ra, gina-conduct mat-a nanda annually, every first quarter of the year. I see. Pero attorney, klarohon naton ha, nagbisita sanda sa mismong dump site kaina, no? Yes, sir. Idto gid andang purpose it pagbisita sa every landfill hay to check do air, water, ag ro methane quality it aton nga mga landfill. So, di ba, hambae ko kimo, dapat compliance kita sa mga environmental laws. So, paagi sa anang testing ngaron, hay karon nanda ma-determine, no, kung malala eon ba ro sitwasyon it daya nga landfill, kung need eon i-address, kung need eon i-close gid, totally close, or ibang alternative pa nga i-apply para ma-sustain eang duyon nga sanitary landfill. Na-raise, attorney, ro rayang problema naton sa specific landfill ngara? Ag may ano baga kita, may solusyon baga sanda nga gintao o kon, let's say, kasi hambae nimo kaina, no, this is to check if compliant ro aton nga LGU Kalibo, but with this issue hovering around, no, sa aton ngani nga banwa, may ano baga, may problema baga nga pwede nga maapektuhan ro aton nga dump site ngara? As of the moment, no, Bombo Vince, we never received a notice of violation and closure, notice of closure from the EMB. In fact, sa andang ginpadaea nga sugat, ro anda man lang ano idto is to check do compliance it LGU, particularly sa aton nga safe closure and rehabilitation plan, sa atong 10-year solid waste management plan, ag sa mga iba pa gid, no, nga mga, ano, para sa mga segregation, ano ngaron, kung gapatuman ba ro LGU it segregation policy, duyon man lang, no, wa idto sa anang sugat, naka-ano do nga naka-indicate kon with regards sa resolution it Bakhaw Sur. So, anda gid nga main nga tuyo riya, hay ruyon gid ana ngani nga, ano, nga annual visit nanda. Pero in terms of the solution, during the preliminary talks, idto kaina sa office, hay gin-present namon kanda ro amon nga solid waste management plan, no? Kung siin eon kita hasta kara, and sa aton nga safe closure, kung na-implement ba. Tapos hay gin-raise ngani ro issue ngaron it baho, no? Ag hambae nanda hay at least hay may napatupad kita nga band-aid solution sa aton ngara immediate, aton nga pagpatupad para ma-mitigate do baho ngara idto sa dump site. So, we do not commit mat, ano, nga completely eradicate do pungent odor ngara idto sa dump site kasi ngani adlaw-adlaw gapila kita idto. So, indi naton maiwasan do baho ngara. What we promise to the people is to mitigate the odor. And I think na-achieve man naton don, may nakaagto man idto nga katapo it media, no? Siguro, kung wa gid man namon na-address totally, at least hay nabuhinan namon it significant, ano, na-control namon within the area nga gintrubaho. Unlike before nga gaabot eon sa pilang ka barangay, makara hay within the ano lang siguro, I think, 50 or 100 meter radius sa aton nga dump site kasi indi gid naton don ma-ano, ma-achieve totally nga ma-eradicate unless we, aton nga tumanan it ano, concrete and long-term solution. Ruyon pa ngani ro aton nga gina-appeal sa pumueuyo nga ro most efficient ag ro economically viable kara nga solusyon hay do segregation at source. Kasi ngani ku ro aton nga mataupangdan kara nga ro source it baho it basura hay ro nabubulok, no? Ngani kung ro aton nga ginakolekta pa sa mga aton nga mga garbage collectors hay ro mga hindi nabubulok, hay wa't gabaho idto sa aton nga dumping facility. Ngani, crucial gid kara ro papel it barangay, no? Especially, ginamando it RA 9003 nga sanda gid ro frontliner sa pagpatupad karang segregation at source. So, gapangayo kami it bulig sa mga kabarangayan nga kunta, pag-abot it kolekta it basura, hay ro mga residual waste eang ro mga iga-collect namon. Ag may series of talks eon don nga ipa-implement namon strictly ro no collection, no segregation, no collection policy, no? Kasi hay, kun long term atong istoryahan, hay duyon gid ro pinaka-cost efficient ag effective solution, no? Do iba ngaron nga mga engineering approach or engineering intervention is just an alternative solution. Pero kun ro imo gid ana nga ginausoy hay long term, hay ruyon gid ana ron nga segregation at source. I see. Attorney, sa last time naton nga pag-interview, sa aton nga pag-istorya last time nga to, na-mention nimo ro mga temporary solutions makaron nga ginaobra ngani it aton nga LGU Kalibo to mitigate the odor, no, nga naproproduce it raya ngani nga dump site. Until makaron, attorney, ginaobra gihapon naton? Yes, yes, Bombo Vince. Padayon naton nga pag-spray karon, no, ag pag-gravel bedding, no, kada tapos it aton nga collection o kada tapos ito dumping, kada tapan ito it mga basura, hay insigida ga-spray gid kita it odor neutralizers, ga-apply kita it lime or apog, no? At the same time, ginatambakan naton don imaw. So, padayon gihapon ra aton nga, ano, odor mitigating measures nga ginaobra idto sa aton nga landfill. I see. Pero ro aton nga mga long-term solutions, attorney, no, ongoing mat-a gihapon ro aton nga pag-iistorya ngani sa mga nagkalain-lain nga mga ahensya, grupo, para nga maplantsa baga ro raya nga solusyon as well as matao eon ro raya nga sabat sa aton nga mga residente it Barangay Bakhaw Sur ngara. But one thing is for sure, no, the LGU is doing their best, no, para ngani nga mataw-an it raya nga temporaryong sabat ro aton nga mga residente it Bakhaw Sur, attorney. Yes, Bombo Vince, no, rest assured that the LGU is doing its best to mitigate the odor nga gaano idto sa aton nga dump site. In terms sa aton nga solusyon karon long term, hay hambae ko ngani kato dati, una eon sa pipeline it LGU ro pag-procure naton it technology sa pag-process it waste para mahimo imaw into commercial value, no? So sa makaron, kaabo-abo pa karon nga ginaagyan nga proseso, may mga environmental laws kita nga kailangan i-comply bago naton ma-attain or bago ma-procure duyon nga technology. And aside sa environmental laws, may aton pa nga sarili nga procurement law nga need nanda i-comply. So, ano eon don makaron, no? On process duyon ngaron nga ano, nga solusyon. So, basi within the year or two, hay basi kon wa it rimalasos nga matabo, hay basi ma-implementar eon don it ano, no, LGU Kalibo. Attorney, maabo gid nga saeamat ha sa imong pag-update kamon. Clarification, of course, kasi nag-uuwa sa media, ro raya nga DENR ngara, nagbisita iya sa Aklan solely para ngani nga tan-awon, i-check ro area inarol sa dumping site sa Barangay Bakhaw Sur. But it's good to know, no, nga may clarification coming from the LGU Kalibo, nga ro andang pagbisita ngara hay annual, ag nasueod eamang, no? Nasueod eamang ro raya ngani nga issue it pagbaho. Attorney, maabo gid nga saeamat. Yes, thank you, Bombo Vince, and thank you man sa tanan nga manugpaeamati.